Saluton! Mi estas en Graz, en Aŭstrio. Nordokcidente de la urbo troviĝas du ĉirkaŭurboj, Gratkorn kaj Gratwein-Straßengel. En Gratwein-Straßengel estas monumento, kiun mi ŝatus vidi proksime. Do ni iru tien bicikle. Ĝenerale estas agrable bicikli laŭ la rivero Muro. Estas bonaj biciklaj vojoj kaj oni malofte devas veturi sur ŝoseo kun aŭtoj. En tiu momento mi akcidente malŝaltis la stabiligilon de mia kamerao, do pardonu pro la kvalito de la bildoj en la venontaj minutoj. Jen ni alvenas al Gratkorn. Kaj post tiu ponto, trans la rivero, estas Gratwein-Straßengel. Ni alvenas al nia celo, la pilgrima preĝejo Maria Straßengel, kiu staras sur monteto super la urbo. Ĝi estas bone videbla, kiam oni venas al Graz per trajno, kaj mi imagas, ke de supre estas bela vido. Jen tre utila afero, kiun mi foje vidas en Aŭstrio: iloj por ripari biciklojn en publikaj lokoj. Ni alvenis hazarde dum kunveno de ŝatantoj de malnovaj aŭtoj. Nun ni revenos al Graz per alia vojo, ĉe la alia flanko de la rivero. Ni preskaŭ estas hejme kaj ni biciklis iom pli ol 30 kilometrojn. Mi esperas, ke vi ŝatis la ekskurson, kaj ĝis baldaŭ.